Dobry dzień, witamy w podcastce Dochio. Ja za poezję wam Szymon i ze mną jest Hubert Sylwester Sirk. Hubert, ty sa nie przykrzy mnie, ale je wiedno zawróci wam zjaczy temelecne płechydysz. Z wierzchłewa Banowiścia. Wierzchłewe Banowiście. Czy to są jaci pustci? To nie są pustci, to jest Banowy łeb sadłowi. Banowi łebsadowi. I to nie jest tak, że to cawno mylezna, tak poezja, jo? Czy blues to twoje Banowiście bez łekwelim rechując? Mylezna, mamy rozmaite typy myleznów w Polsce. I te typy myleznów są urzędowe uregulowane. I jeden z typów mylezne to po polsku się nazywa osada kolejowa. Banowy osada. Jo, Banowy łeb sadłowi, tak może to przeczytać. Banowy łebsadowi. Jo. I no, ureglowe łeb sadłowia to są taci mylezne, terne, powstałe w kwel jacich zakładów robłe teny cząstcy. I w tym przetrywku powstała ta mylezna w kwel Banowiścia, który był usadzony kwel mylezne, co się nazywała wierzchłewe. Znamienia, gdy my wierzchłewe wies, chłecłe na urzędowo w cyksa nazywa wierzchłewe, ale no Banowiście było oddalone od centrum tej wsi i w niego zaczęły powstawać budynki dla websłedzi tej stacji, dla websłedzi całej tej, no nie było stacje, była też całej Banowi bazę, która tam powstała, bo ta Banowa baza miała dość ważne znaczenie strategiczne i no to miał być taki dość ważny element inwestycji i tak przez długi czas było. Czyli co, to było tak, że tam zbudowali krumy, szkłełe, jo? Jo, chłecy to tak jeszcze bardziej reszało, jak została usadzona granica po I światowej wojnie, no i po przejmującym płomierze przez Polskę, no to została usadzona granica na Sztryce do Moszczenicy i na Życie Kamionce drogą do Mylezne Kamionci. Zostały usadzone te granice, no i jak to się stało taką Mylezna graniczny, to ona jeszcze nabrała na strategicznym znaczeniu, tak tutaj powstał Questu, powstała tam szkłewa umocniony i to jest tak architektura w tej Mylezne w stylu takiego niemieckiego ekspresjonizmu. Nie wiem, architekta i nie zna na stylach architektonicznych, ale jest tego doznał z książki Kaszepskiego Instytutu i niemieckim nisze znałe przebiegu granicy polsko-niemieckim na Pomorzu w latach 1920-1939. I tam było takie mądre słówka, że to jest niemiecki ekspresjonizm. I była Wedimci, był potwierdzony, ten budynek to jest niemiecki ekspresjonizm. O, dobrze wiedzieć, ale czekaj, jak to fajnie sformułować. Czekaj, ja się wyłączył teraz. Ekspresjonizm. Nie, wiesz co, bo ja chcę teraz, wiesz co, w stylu architektonicznym i rzeknąc o tym, że my sobie robić modernic w Gdyńści i też się nie znam na szekach, ale bardziej mnie niż idzie tkanka budynków, bardziej mnie idzie ledzy, jacy tam mieszkają. Rzeknij mnie, to tak, skoro to nie są pustci, to tak jak wiele ledzy tam mieszka? Dragło to porekływać, bo tak naprawdę wiele ledzy jest tam zameldowanych i tam będzie się deklarowało, że tam mieszka, tak naprawdę ich tam nie ma. I to jest tak naprawdę taką lezna, gdzie ledzy nie ma widzeć butem. To znaczy, dlaczego nie ma widzeć? Jak kuli tam mieszka? 20 ledzy? 200? 2000? Bleży, nie wiem, może co z 500, 700, co z takiego 600, 700. Jo, a tak gdzie na przemiar no gdy są mamy ćwiór, gdzie jedną te kaszebów, no to może oni pojechali gdzieś tam fejrować ten dzień, to może ich nie bandzę, ale tak zanależno, że no jo, to rzeknie mi tak my co pojedziemy, zobaczymy, no to teren normalnie to są w Trzegardze to były głębione szczetu, no to je wiedzieć, że je wiele ledzy na szasei, a kulisz tak lecimy by teren na przemiar płytkole. We wierzchłowym Banowiściu
No nie wiem, może ktoś akurat by szedł do krumu, no to jednego płetkyś, może płetkyś psa, może akurat się zdarzy, że ktoś siedzi na ływce kolbanowiszcza i sobie pije piłę, albo indziej sąsiedzi, to wtedy to wtedy może płetkyś, ale nie to stacigo, że nie wiem, że łatwiej płetkyś ledzi, którzy po prostu będą sobie tak sedzele i nic nie robili, nie? To jest tak po prawdzie taką leznak, że tam nie ma jakiejś takiej wspólnoty na zasadzie, że nie wiem, że ledze wychydają się płetkać. Nawet jak jest taki plac, próba stworzenia takiego placu, to ten plac jest zamkły. No już są jakieś tam stare, żeby powstała już plenerowy młecowni, nawet już stoi i tam koło tego są jakieś ływci, a tam rzadko kto sedzi, nie? Tak tutaj, jak barosa nie płeskarasz, to nie płetkisz człowieka. Jo, tutaj myślę, warto dodać, jako taką ciekawinkę. Jednym z kryterium, jeżeli wiec chce sam stać gardą, to jest nut mieć taki centrum, gdzie ludzie mogą sobie płetykać, dla te niechterne wcejaczy chcą stać gardama, to robią mini plac, na nim kładą 4 łewci i już tam sobie biegają łeto stanie gardą. Ale rzeknij mnie, czy myślisz, że to jest za malinkły spolezna, żeby powstał plac, gdzie ludzie tak po prostu mogą sobie płetykać? Czy może kiedyś było inaczej? Nie pamiętam, żeby kiedyś było inaczej. A może twoi starsi, stare szkłowie? No starsi by wiele by pamiętali, nie? Że ludzie jeszcze zaczęli spłetykele, ale już tego już nie pamiętam, nie? Żeby ludzie gdzie są za płetykele, no bo kiedyś był jakiś tam kino, było taki usadzone, taki prywatny, wiesz, taki PRL-owści kino z filmami dla dozrzeniałych. Był jakiś tam bar był usadzony i w tym barze, tak przez dyka pamiętam ten bar, wiesz, że tam wiem kiedyś był. Było jeszcze taki plac, gdzie tam frytki były. Było kurczyk z rożna, ale tego nie ma. Jeden krum. Jest szkła? Kłescu. No i to taka oświetlica. No prawie, wiesz co, je mam tak szlachetne jak te, to znaczy, ja też pamiętam, że w moim gardze, ja powracałem z gardu, to też z gwicy ledzy, ja wiedzę, 30 tysiąców, a w tych czasach, jeżeli mogę dumać, to 20 tysięcy, to u mnie też, ja pamiętam jak bez dyka, że było bardzo wiele barów, bardzo wiele pubów i tego wszystkiego nie ma. I po prawdzie na szosei to też tak za wiele ledzy sani płetkę. No i ono, bo jak jest taki plac gastronomiczny, to w jedno jest taki jakiś łeran, żeby so tam puc i żeby so tam posadzić buten. A jak ktoś się sedzi buten i so gydy, to ktoś bandze przechłedzył i zczeje to gydani, może płetkę kogoś znajomigłe. I wtedy są tworzą taki, no prosto plac właściwie zajmięty przez ledzy, jacy ze sobą gadają. A jak nie ma takiego nawet łeranzu, żeby gdzieś iść i tak buten więc, buten budynku, bo jak ktoś siedzi w budynku, no to scenę głeszą, to wszystkie, przez łek na tyś tego wszystkiego nie widzieć, to nawet jak się tam mogą ciekawi rzeczy dziejąc, to człowiek tego nie zmerki, jak przechłedzi sobie prosto. A jeżeli ledy są buten, tak jak na przykład tu w Gduńsku są jakieś tam kawiarenci, nie kawiarenci, so ledy siedzą buten, to ktoś idzie, znajomy, może płedles i to jest ten, a z tym się nie znaje. I on zaczyna zajmować plac też na tej szosei, czy na tym deptowniku i potem ktoś tam płedleze i może powie, a proszę się przesunąć, a to już sobie znaje. Może mogą się takie sytuacje tworzyć taki rum. Tak? Ale sa nie tworzą. A sa nie tworzą, jeżeli nie ma jakichś aktywności buten. Może to być zarobek budynka, ale buten. Czegoś takiego jak nie ma, no to wtedy jest drango, nie? No prawie, ale no, łebaczy na jedną tendencję. Kiedyś były takie place, a teraz ich nie ma. Czy to oznacza, że
Ledzy zniknęli? Ledzy nie zniknęły, no ledzy stery nie ciąą taci brekłem, no to myślę. Myślę, że ledzy są stale pewne taci czasa wygodniejsi, czasa może tyś zabarał sobie plażą w tym, że oni mogą pojechać do gardu i tam w tym gardze, że w tym gardze to tam jest dobrze, tam jest dobra atmosfera, tak to i tam banda jeździł, żeby się z ledzama czymś spotkać, nie? Że tu na tej wse to się nic nie dzieje, no bo w jakiejś wse czy jakiejś smoleznie to łeb przestała ta spolezna funkcjonować, tak to i tu nie banda sedzą, i tu nie banda nic robił, rano so tam łela pojechać gdzie indziej. Jeżeli on w cyk ma taką brekłę, no to żeby się z ledzama płetekać. Prawie, no ale nikt, kto nie chce gadać o zdrowych zmysłach, ale to jest bardzo niepraktyczne, że załóżmy, że kończysz robotę, chcesz się z kolegą płetkać i ty nie wychodzisz butem, żeby się płetkać, ale no musisz nadłożyć z darga i pojechać z dalek. To jest ciekawe, co jest rzek robota. Z dnia ledze tyś przenoszają ta robota do gardów. Tak tej, no jest coraz więcej takich myleznów, które są plus spalnia ma. No albo ewentualnie, nie wiem, jakie szkoła, no to tam pojeżdżają do szkoły, ale sami wyjeżdżają do gardu, wrócą, odbierzą ze szkoły i się zamknąć co tam, nie? Powstywają jakieś tam websadłowia takich, websedla takich heci jednorodzowych i tam tyś, no zamknąć się w tej jednej hecie i tyle, i do dum. Ale chcą sobie do dum i nie wychydają tak za bardzo, nie chcą sobie tak parłanciec z innymi. I welą, no, kureszcze na Kaszebach tyś to je widzę w niektórych rejonach, że tam powstywają cały, tak, ci rydzi, jednorodzowe heci, wszedci, brzedci, jak noc czarno i smroczny i zły. I tak po prawdzie nie wiedzę za czym oni teli tego krymalenku nikwią prosto, bo to je nikwieni, jeżeli była niby po prawdzie mogli się usadzać w jakiś większy zgrabkowania. Bo tak naprawdę mają jakieś większe budynki, są taci szaceje i ten jeden większy budynek może dobrze zagospodarzać. Też nam mniejsze mieszkanie mieć, ale żeby sadało jakoś tak, żeby jakoś taka wspólnota była, nie? Bo jeżeli każdy będzie sobie jednorodzoznowym do domku i to najlepiej gdzieś na jakichś pustkach, żeby nikt nie przeszkadzał, żeby nie było ni żadnego takiego lechiego sąsiada, to wtedy to człowiek zaczyna jest spełniony. No to jest chyba patologia pewna, żeby każdy chciał mieszkać na pustkach. Prawie. Jeżeli tego nie brakuje, bo ja wiedzę, że czasem jakiś gbur, to może jemu to może przedać, nie? Wicy placów w kolce. Ale jeżeli ktoś nie prowadzi ni żadnej takiej działalności w kwel swojej hecze, idzie na pust czy płeto, żeby mieć płekły wedledzy, no to co to jest za jednostka? No prawie, a rzeknij mnie, nie miał czasu takiego uciecy, że chcesz sa łetcuc na sztut łet wszedcigłe i wszedcich i bez blussum? Jo. No i na przykład w Panowiszczu to jest wiele takich leżnostów, bo nawet nie muszę gdzieś daleko iść. Jest to lubię przyjść po lasu, jest to lubię przyjść gdzieś tam po tym stepie, jest to za kwesterzy w kwele wierzchu Panowiszcza i wtedy jem sum, ale tak naprawdę nie musiał, by mógł co wyjść prosto przed hecz i zasadzić na trapach, które na tyś cieles bywały myla ze tkaniów. Ja pamiętam to tyś są, że dzieci są sedzały na trapach, była ływka pod tym do doma i tam sedzele dozdrzeniały. Już pamiętam, że pod tą łówką w jedno rósł west. Nie ma teraz tej ływci, trapy są, ale dzieci nawet się pojawiły w tym do domu, ale nie ma widać, żeby one sedzały na tych trapach. No prawie, to nie jest tak, że tych ledzi nie ma. Oni są, ale nie wychodzą butem. Jo. Nawet na tacinu bleści butem, że dosłowno trapę pojaciech sa wleży do dum. A myślisz, że to jest zdrowy? To nie jest zdrowy.
To nie jest zdrowy i myślę, że to samo może brać stać polaryzacje spolezne. Wterna, no, taci klasyczni przemiary to jako z polityka, ale to jakie są te ustawy, to jak Saledzy zachowywają do sobie w polityce i że na spłednym politycznych pozdrzadków oni są w sztandze człowieka łet człowieczec, tak poprawdza gada swoim wsiadkę na gwersi mu z tego zle zieczec, bo sa z nim nie dogodził polityczno, to sa tyś przekłydy, jak ledze do sobie sałednysiają tyś w innych sprawach i że oni sa poprawdza rozmieją płeć tridać łebele gówno. Tak tej myślę, że ta polaryzacja je i ona tyś jest jednym elementem, a drugim elementem jest tyś to, że ledze nie zawiżają jeden drugiemu, już sobie nie duchwają, co tak poprawdza może zabrać z coraz częstszego nagłyśniania lechych przetrywków, lechych postawów, które ledzy prosto bierze ужас, strach od tego bierze, jak oni cieją, że nie wiem, że jakiś tam łebarchniały chłop, co pół roku sedzą w sklepie, z tego sklepu weszedł i jakąś tam krzywda zrobił, kogoś tam zamordował, kogo mu słepłecu, ledzy to bierze ужас. I to całe kazywo, że to zadajało gdzieś tam tu na tej wse, tu gdzieś w jakimś zgardze, ledzy zaczynają błejec. Ledzy błeją sa jeden dredzigłe. Nie mają do siebie zawierzeni. I myślisz, że ledze mają strach przed sobą i za tym profilaktyczno oni nie wychodzą, leno siedzą w swoim bezpiecznym domie? Jo, myślę, że to prawie tak jest. No poprawdze, bo my tak doszli do takiego momentu, że nie mamy ni żadnych placów, gdzie możemy zapłatykać jeden dredzigłe, nie ma wspólnego miejsca roboty, jakie by było w jednym młyleznie i tak poprawdze nie ma tego kontaktów, nie ma takich cudownych sytuacji, w jakich my by mogli poznawać na innej rówiznie niż na przemiar polityczny pozdradczy. Jo. Do niedawna taci funkcje tyś w jakimś cweku spełniwał questu, jo? Że ty ledze mogli rys w tydzeniu płuc do questu, a i co tam potem upogadać. Ale questu tyś mu swoje iwre i tyś nie kojarzy się do tego questowa, czy tak dobrze przeryczony, a czasach to jest taci rodzezny, która nas questowa była tak strzydno, i on może sobie nawet chodzi do tego questoła, ale sa tam do nikogo nie łezwie, ani mógł, nie? Sedzy cesi mesze i prosto sa tak sedzy w tym questcele i przejmie sobie te sakramenty i co ma ta wiara taką prywatną, a nie ma takiej wspólnoty, nie? Tak to tyś w questcele dzeju i taki srydny placek, ten co szlakowniły gwarantowały, że na przykład ten questu to zapłacił niblus w niedzielę na msze, ale też na przykład na jakichś tam nabożeństwach błezima mankama, albo gdzes, to tyś tego je coraz mniej. Zany leży gdzie, bo są webindy na kaszebach, gdzie z tym takim nubleściem aktywizna, to je dobrze, ale na przykład jak jest na to wyszłe banowiszcze, to je miartwy. Nie ma czegoś takiego, że ktoś sobie płudze błeżą manka i sobie śpiewał majewi, jakie my. Nie ma czego stać. Były nawet próby przez tyle lat. No jak są te werszaci trzech królów, co zrobiła na to Muda. Jak się zmienił probłeszcz, to już tych werszaków nie ma. Bo on po prostu nikt mu nie rzekł, że taci werszaci były. Że za uprzedniego probłeszcza co zaczęły było. Nie ma nawet takiego kontaktu, że przechodził nowy ksiądz i żeby on co staciły doznał. Nie? Bo ja po prostu sobie przejeżdżał, widzę, no dobra, nie mają, no to chyba nie mają takiej potrzeby, żeby zapłatać, żeby to coś zorganizować. Ja to jest ciekawe, bo ledzy mają neterną prekłewność zapłatykać, bo człowiek jest istotą statną. Jo. I po prawdzie, jeżeli teraz wzdrzymy, że młodzi ledze odchydają od kościoła, albo nawet wierzą, ale tak samotnie i nawet jak wyjdą z tego kościoła,
to oni wsiądą do bany, do autobusu, założą sobie słuchawki i automatycznie zakładając słuchawki wysyłają sygnał w świat, że oni teraz nie są przystępni, że oni są gdzieś indziej, że oni odcinają się od butnowych błędców. Jo, tak jest z tyma słuchawkami i to też jest dokaz tego, że coś, co czedes było tak zemkło sparłączone z socjalizacją, z widzeniami, z dredzim człowieka, to jest muzyka. Teraz też stało taką sprawą prywatną, bo każdy ma repertuar całego świata na wecygniance ranci i nawet nie musi tego puszczać z innym i nawet nie ma takiej sytuacji, że nie wiem, że są idzie gdzieś tam przez gard, to syn się uczy akurat frantówka, jak on lubi i powie, o, fejn, co z tam tego, bo to osoba mu słuchawci i nikt tego się nie dzieje. I ona sama z tym materiałach, które do niej idzie i ona z tym z nikogo nie musi zelec. I tak na przykład z muzyką mam, że sa nie ledą zlecama zelec moją muzyką, znaczy tej muzykę, jaką ledą, ja ci słucham, mnie to prosto ta muzyka nie kojarzy z dzeleniem sa, dlatego, że tak wiele jest słucham w samłece. I już domyślą i nawet kajem gwest tego, że sa należą ledzy, co mają szlachetny gust, ale i banda jakby, jak ty osoby aż tak dobrze akurat ty muzycznie starne nie zną, to już nigdy z nią nie podziela jakąś muzyką, żeby nie wiem, żeby sa podzielec że fajnie zagrele coś, nie? Jeśli to mnie nie kojarzy z dzeleniem sa. Prawie jest, u mnie muzyka też jest sprawą po prawdzie dla mnie indywidualną, wiesz, ja mam też wielki strach, bardzo, ja wiem, że on jest abstrakcyjny totalnie, że to jest w mojej głowie, że ja mam strach przed oceną i za tym ja swojej muzyki nie pokazuję. No i ją szlachetno, ja mam często szlachetno, nie? I taki słucham są, a weska i łebycie, jak muzyka nie była tak przystępna, i wyobrazy są tak, no nie wiem, może 100 lat nazad, ledze śpiewali sobie płednosał, ledze śpiewali razał i to też miało taką, no myślę, że to też było bardzo ważne dla budowania łączby współleznie. I to jest podstępna rzecz, jak nam zniknęła. Jo, no bo jeżeli jest wygodno opuszczać muzykę na słuchawkach, albo prosto na telicach, żeby nikt tego nie czuł, że ta muzyka może być często prywatną rzeczą i ty muzyci je teli, że jedna miasta z muzy została opuszcza drugą, no to nie brakuje z nikogo tym zelec, nie? I to tak po prawdzie pokazywało też w innych partach rzeczy. To jest może jeszcze starsza sprawa. Ale czedes był taki zwek, czedes mam na myśli nie 100 lat nazad, no tak bardziej 400-500 lat nazad, był taki zwek, że jak ledzę coś czytele, to oni to czytele na głos. I że to było nyterny, że ledze czytają na głos. Ale to dlatego, że proza, jeszcze osoby mogły po prostu nie rozumieć czytać? Tyś czasa, ale czasa ledzę w wszystce w wysokich krężach sama szlachta uciały mogle czytać na głos, dlite po pierwsze, że czedes nie było nauczy cechcikiłe czytani, to je wymyslenk moderny szkoły, a płedredzi, i że to po prawdzie ledzą, to dla ledzy był jiwer, płecechu, co w samłece czytać, płedredzi, że utrzymywały się tacy zweci publicznie go czytani, nawet rzeczy typu prawny akte. Tu może podać przemiar z 13-letnich zakładów, gdzie tam było normalno w regle zakładu napisane, że przepełnim w refektarzu zakładnice mają czytać sobie regla zakładu. Jedno ktoś jeden do czytania dostawał ta regla i mu czytać. Żeby ledze wiedzieli, żeby sobie ledze pamiętali ta regla, no bo nikt nie miał w gwystnej kłepie, nie mógł sobie czego sprawdzić, ale że uczaje coś złomu jakąś regla, okej, dobra, to teraz muszę sobie tam przyznać płet wyższym.
I była taka praktyka głosnego czytania, ale to też był, no, łeranc prosto do zetkaniów. Był łeranc do zetkaniów. Ktoś dostawał list, prywatny list. Miał go czytać publicznie? Było to dobrze widzone, żeby to czytał przy tych lezach, przy jakiś go dostał, bo inaczej dleciał mu przed nama jakiś skrejamno te. To co to jest za człowiek, że on nie chce z nama płedzelec z czymś? Co to on może mieć za krejamno te? Nie? No, jak to z baro chcą, no to co tam wymigał, że dobra cię jędze, bo nie mam czasu na to, aby coś tam muszę, ten sztampel jakoś dobrze inaczej tam mógłby rozkwaszać, ale pekund ledzę wele, wszedł na niego zdrzele, to on musiał to czytać, co jest dostój. To nie była prywatna sprawa. Kiedyś było wiele mniej prywatnych spraw u ledzy. No to zobaczmy, gdzie mamy prywatność, indywidualność, nie ma wspólnych rytuałów, nie ma wspólnego źródła pozyskiwania wiadłów, to co nam mało staje do budowania wspólnoty? I czy łeglowo są jeszcze jakieś rzeczy? Rzeknij mnie, bardzo często czujesz się sum? Sum. Sum z czym pytanie? Bo jeżeli jedzeją, na przykład w pomeranie, na przykład w jakimś, no po prostu z ledza madzeją, to w tym dzejaniem nie trzeba sum. Ale jeżeli to dzejanie jeżeli zakończy jakoś rozegrację, to cole mało, wtedy ta sama ta pojawi w prywze, nie? Albo jak ja wrócę na swoje wierzchołe banowiście, to tam też ta sama ta pojawi, bo no, to, co tak mnie najbardziej zajmuje, to jest coś tułe. No i wiedzcie, tam też coś tam mogę zrobić, ale nie ma tej łącz bez tym człowieka, teren mnie jakby samym swoim westrzadka przebyci, czy miasto zajmą, nie? Bo głębsi to są tacy sztuty, kiedy człowiek jest tak często separowany i ma taką wygłęda, żeby do nikogo nie gadać, nie? Bo może sobie pogadać przez tą mobilkę, nie? Dobra, coś tam popisać z tego, ale on nie czuje tego głosu, nie widzi tego wezrzeni na sobie. On czasem nie czuje tego stresu przed gytką zdradził człowieka, a ten stres też może dobrze na niego zadzejać, że on sobie zachowywał pewne inaczej i na te niektóre rzeczy sobie nie pozwoli. No i jo, ten mechanizm wstydu nas, jak no ledzy, natura ubokadniła w niegłe za tym, że robisz to slechłe, ktoś coś skrytykuje, na przemiar no tłe i karno, ty dalej wiesz, żeby tego nie robić, przechodzisz przez ten sztut wstydu i dzieje to dalej. Rzeczy toczy się dalej. A tery, jak ledzy mają do wyboru, na przemiar łucec przed tym strachem, przed wstydą, to bardzo często siedzą w swojej izbie i przestają wychładzać. No bo nie brakują wychładzać, bo mają, no ktoś ich lekko tak seje, ale ten ktoś nie sedzi koło nich, ten ktoś nie sedzi naprocem nich. Jeżeli emocje ją poprywdzę wezrzą w górę, to dla tej osoby to nie żadne konsekwencje, nie? Więc on może zwezywać mu matka, zwezywać mu siostra, zwezywać całą rodzynę, zwezywać jego pochładzeni, zwezywać wszelkie wiertności, w jakie on wierzy i on nie dostanie poreju. I do tego też dochodzi, jak widzimy, jakieś tam dyskusje na społecznych mediach, że ledzą poprywdzę wet bio, bo oni poprywdzę nie zważają na to, co gadają, nie zważają na swój język i no prosto zaczynają, że nic im nikt nie może zrobić, bo dzieli ta ich daleczność, bo nie ma tej fizycznej bleskłesty, tej bleżechności. Jo, poprywdzę nie ma tego wezdzrzenia w łeczy. Możesz sobie dać co chcesz, ale nie ma wezdzrzenia w łeczy. A wiele ledzy jakby miało to samo rzeknąć leno z wezdrzeniem w łecze, to by się 2 razy zastanowiła. No i to jest też taka regulacja między ledzama, nie? Też taką regulację, no takich płestów prosto.
Jo, ale z tym też zaparłanczy bleżechnota. Taka fizyczna bleżechnota. Jo. To jest to mowa cała. Werbalna czy niewerbalna? Mnie sobie jedno to myli. Werbalno to jest ze słowama, niewerbalno to jest bez słów. Jo, no to werbalna i niewerbalna, kłe też barwa głosu, no też ma znaczek. Jo. Do wyczecy sarkazmu, jakich na przykład tekstów. Jo. Jo, a tego nie idzie wyczec, jak sa spłegum pisze, nawet jeżeli kto zda miliony emotikon. No, albo nawet jeżeli widzimy twarza tej osoby na weddingu, w jakimś czacie, to ta twarz będzie jedna i ona się nie zmieni. A jak na kogoś zdrzymy, to my widzimy, że jedno słowo, o i co się na tej skarnie stało i mówimy, dobra, i nie miał tego na myśle. W czasie czego straciły nie ma, no prosto, każdy ma full kontrola nad tym, jaką reakcją płekyże na coś. Jeżeli my gadamy na żyłę, to my nie wszędzie swoje reakcje kontrolujemy, a te one bardziej pokazywają to, co je benenają, bo to nie jest taki przemyślony i to sadzają tak spontaniczno i wtedy to tyś ujawni to, czego my może nie chce ujawnić, ale dobrze czasem, że to sobie ujawni za naju. Teraz być do jakiego paradoksu łeglowo doszło. Lecę często siedzą sumi doma, często potem na przemiar jak idą na rozegracja, to tam też piją, bo często jej brakuje, żeby móc pokazać swoje emocje, bo często nie są w stanie tego zrobić, bo nie mają tej cudownej praktyki. Bo, no i też nie chcę gadać, że to jest kwestia czundu, w jakim my żyjemy, ale kuskie. W jakim cweku czundu? Czundu pływdze globalny wse. Czundu technologii, jaka działka chterny mieliby być bliżej, a pływdze jest łece dalek. Aha. No ja, no poprawdze, no czasem ledze brakują takich stymulatorów, ale niektórzy ledze radzą so bez nich, nie wiedzą dobrze, ale próbują radzać bez nich, nie wiedzą dlaczego przekonani, po prostu dlatego, że na przykład nie wiem, że no nigdy nie spróbowali i sa udbele nigdy nie zacic. Albo mogą mieć jakieś leki doświadczenia, że na przykład z rodzizną, z jakimś innym sytuacjami, że prosto decydują się, nie będę pił. I wtedy wisi, wtedy jest coś takiego, że ta osoba może się potykać z ledzem, a co normalnie są nałożone, że będą tak pile. I oni się pewnie wtedy inaczej zachowywają. I ta jedna osoba sama może czuć wyłączony z tej grepy. Ja wiedzę, gdzie jest taka kultura, że nie chcesz, to nie pij, nie? Wszyscy tak gadają. No. Nie chcesz, to nie pij i wyglowo nikt nikogo nie przemuszczył niby do alkoholu, to nie są to taci wesoła wujka z bichach, że tam ze mną się nie napijesz. Jak to? A dlaczego ty nie pijesz? Ze mną się nie napijesz, no to teraz tak nikt nie gada, jo, u tych młodych, ale równak jest coś takiego, że nie wszystko, nie? Że nie wszystko to taci wycofani bandze. Je to wezdrzeni, że coś je nie tak. Jo, to... Ze starny ledzy jaczy piją. No jo. Ale prawdę wiera jeby nie chcą się skupić na tym piecu, bo to je widać złudne. Jeżeli to będzie jedurny cel tego zędzenia, a jak wiemy, no normalny człowiek raczej co dzień nie pije, to nim dali ty łączbę, jaka by miała być codniowe, bo jak no, że my jest ma istotama stadnyma, to nam je brakuje na codniowy łączba. I teraz warto zadać pytanie, jak budować taką wspólną łączbę, jeżeli nie mamy wspólnych zwyczajów, nie mamy wspólnego układu kulturowego, nie mamy ze wspólnych takich codniowych sytuacji. No, Co możemy zrobić, żeby
uretac ledzy przed samuetą. Dla niektórych retenka jačins może być rozezna, jo? Że oni rekują na to, że usadzą ta rozezna i wtedy będzie ta dyrektny łączba. Ale jaci ta rodzezna będzie miała łeb jarcy, jak ta rodzezna też na jakichś spustkach zaszczeki, jakimś takim małym górstwie, które nie będzie gburzeło i ono nawet co może oficjalnie funkcjonować jak na jakieś gburstwo, ale tak naprawdę to będzie ucieczka przed ledzama, ucieczka przed spłelezną, prawie z tego strachu przed ledzama, bo ledzy są usadzą ta rodzezna i już była ta rodzezna, neterna rzecz, tak tej łenica zamkną, żeby nikt czasa, żeby ni żaden sąsiad nie podeszedł do tej rodzezny, nie? To je też widać czasem w niektórych takich toksycznych zrzeszach, które już nie są w charakterze rodzezne, ale też takich zrzeszach, że nie wiem, że chłop nalazł sobie jakąś taką brudkę i ta brudka do niego w takim stopniu zazdrosny, że nie ma prawa do ni żadnej białci sa nawet wezwać. Tak ci toksyczni zrzesze się zderzają i to ty się dokaz tego, że my jak nie chcemy ledzy do sobie dopuszczać, bo my nie wierzymy ledzom. Bo się boimy jeden dredzigły. No ale też wychodzi na to, że się boimy samych se. I mamy często zaniżone płacecy gwysny wyrtnote. Z tym płaczecym gwysny To wiele je chcą podczerpnąć do takiego toksycznego partnera, czy może być tak bardzo i zazdrosny, że nawet nie można gydać z procemną płcą. Jo, ale z tym takim płaczecym gwysnym wyrtnostce to tak by może powiem tak, to płaczesy gwysny wyrtnostce by nie miało być ani za wysoci, ani za niżci, a bardzo to dobrze robi człowiekowi, jak on nie zajmuje się sobą i pozwoli innym się sobą zajmować. I pozwoli na to, żeby ktoś za niego czasem pomyślał w jego interesu. A wtedy ja wiedzę, że ta osoba, która przejmie to ta stara, wykazywana przez drugą personę, będzie wykazywała stara innym. To czasem wiele lepiej dzieje, no bo człowiek, który cały czas przystał do swojego bena, widzi też to, co w tym benie je, co tam bene je falszewi. Ale dlatego, że to je benowi, to jemu zawodowo, że to je prawda. Nie wszystko, co u nas bene sadzeje, nie wszystkie takie doznania są prawdziwe. I czasem ten dredzi człowiek pozwoli na to, żeby zweryfikować to, co dzieje. Bo nie wszystko, co dziejemy, to jest prawda. I nie wszystko, co dziejemy, to jest taki logiczny. W zasadzie nie może ignorować. Ale czasem te wseciaca są nielogiczne i czasem brakujemy tej dredzi persony, jak będzie ona miała inną stara, jak my samych sobie. No i wracamy nas do tej wspólnoty. Jo. Że łena jest brakowna do prawidłowego rozwoju. Ale pytanie, jak budować taką wspólnotę w czasach, kiedy rzadko je można znaleźć punkt zaczepienia. I pytanie, jak ten punkt zaczepienia znaleźć? Czasem tym punktem zaczepienia może być jako prosto wspólna robota, jo. Jakieś wspólne wydarzenia, jak mamy takiemu raniu, no to mamy prosto regularne zjedzenia. Nie są codniowe, ale są co tygodniowe. Mamy jakieś tam wydarzenia, na jakich też się zlezemy. Mamy pewne takiego czasu wicy dla siebie, gdzie nie robimy żadnej roboty, tak prawdę, ale spędzamy ze sobą czas, też są tacy sztuty. I to jest coś takiego, ale nie ma wszystko, ta codniowa łączba z dredzim człowieka też się przedywy, to nie wiedno muszą być ci sami ledze, bo w dniowym świecie to wiera była odręgłe. Tak samo jak to się studiero, no to jest oczywiste, że jeszcze czym wyjachonym gdzieś tam dalek, to jest oczywiste, że tu, co będę w akademiku sedzę, to będę sapotyku z innymi ledzama, wrócę do siebie, tak jak i wrócą, i też będę miał tu swoja rodzizna,
i nawet nie wiem, jak będę szedł do questu, a to ten questu będę też na insi i ledzę w tym questorze będą też na insi, nie? Tak to jest tak nyterny, że to nie będą w jedno ci sami ledze, ale równak ważny jest, żeby ta uczba była tak codniowy, żeby nie pozwalać sobie na dni ciestołelny, Dni welny wedledzy. dni welny wedledzy, bo ledze są piękne, ledze są wyrtnoscą, z ledza ma wyrtsa płetekac, czerpać z tego, co oni nam mają do zabudowani, wyrt je łed człowieka uciec przykry czasa słowo, ale prawdzewi, wyrt je tyś czasa dać człowiekowi skrzywdzec, żeby sa wytrzymalec na inszą krzywda, jako przyjędze łed człowieka nama nierzeczny. Bo to, że komuś jesteśmy rzeczny, to nie znaczy, że nigdy go nie skrzywdzimy, bo człowiek jest równak milny. Musimy dać czasa zrenic, pozwalać co na zrenieni i sa uwetrzymalec na te drangsi sztute, czyli po prywdze, kanie na procent naju warg, którym z nie zgarę, którym zjacigłe gwesty, gwostygłe płerenieni, banze wszystko robił płeto, żeby naju znikwic. Na to ledze z dnia nie są wytrzymały. Prawie dlite, że oni nie mają takiego płeciecy, że jak mamy ta wspólnota ledzy codniową, to jest bardzo wiele randzów do tego, żeby ktoś nam coś lechłe zrobił. Ale to jest nyterny, bo człowiek robi fele. I my brakujemy też takiej wyrozumiałości. Jeden dredzigłe. Wyrozumiałości, która na czasa przeweszci na jej priorytety, jeżeli chodzi o wspólną robotę, nawet o wspólnej wyrtnosce. Bo równak ten człowiek to jest coś wyścigłe, jak ta robota wtedy z tym człowieka robimy, jak te wyrtnosce, w jakich możemy się zgadzać albo nie zgadzać. Człowiek to nie jest wyrtnota. Człowiek nie jest wyrtnotą, leno. Człowiek to jest tyś osoba. Feleje nama czasa tacigue osobowe pojedynczenie jeden do dredzigłe. Zabywamy o tym, że ten ktoś tyś my swoje codniowi biedci. I przez to my sabujemy jeden dredzigłe, bo nie widzimy tych pięknych osób, nie widzimy tych ledzy. Albo nie chcemy łebaczyć. Albo nie chcemy łebaczyć. I miast tego widzimy jakieś bestie w ledźci skórze. A to prawie nie miałoby tak westrzec. Nie miałoby. Ale westrzec. Jo. A jaką ty widzisz ledzę ja dla lecquestce? Bo jeżeli tak to ma westrzec i to sader pogłębia, ja wiedzę, że pandemia też to pogłębiła, to czy je dla niej ledzy jest jakiś ratek? Czy sobie będzie der pogłębiać i pogłębiać i pogłębiać? Piękno. Piękno. Ciałota. Miłota, tyś tako codniowy, niekoniecznie tako miłota, zjacimy w jedno bandzę zary, jaci to w jedną bandzę dlnaju codniową, płecechą, łepiarcym. Be codniowy miłota z ledzama tak nie wezdrzy, codniowy miłota reni i codniowy miłota nie czym stacim, co nigdy naju nie rozczarzy. Ale to jest też taki płeczecy, że czasa wysadać z renic, bo my jak no ledze jesteśmy młecni, jesteśmy zirści, jesteśmy w sztandze to strzemać, to, że dredzi człowiek na już znikwi, bo my jesteśmy weszsi nad najfele, nad najsłabostce, nad najgrzychę, bo jednają coś tak bardziej pierweśnigłe, nie? Jednają coś tak bardziej pierweśnigłe i to pierweśny też się do nalidzenia w pięknie, za czym czyś czasem może stojec z lekką historią, jo? Słychać jakiś z frantówci, to co sa widzę i sa dowiadywał, że ten usyca ti frantówci, nie wiem,
coś tam ukradł, coś tam nieuczciwy był, może coś jest gorszego zrobił i ta nie zgara sobie, że do tego człowieka i okej, czasem to jest zrozumiałe, jeżeli to był po prostu lekki człowiek, ale nie masz prawa, jak no człowiek, przykływać z temu, że on coś dobrego też zrobił. Nie masz prawa, jak no człowiek, przykływać z temu, że on też mógł dokazać, dlaczego jest piękna. Bo wtedy to te przykujesz jego człowieczeństwu i temu, że człowiek je w jedno w sztandze zapłedniest, z tego jak ci je leki, z tego jak on reni innych, że w jedno je w nim tam łec, bo tak on został stworzony, w jedno je w nim tam łec, żeby on dokazał czegoś lepszego, żeby on dokazał no takiego pierwotnego zamysłu, wedle jakiego jest stworzony. Bez tego to my będziemy sobie błejele, bo my jesteśmy jakimś przetrywka stworzony, bo my jesteśmy jakimś bluz zwierzęta ma i nie widzimy tej wyrtności, jako je w człowieku, nie widzimy tej głędności człowieka. Czyli co, jenut zdjąć swe chówczy, zagydać jeden raz dreży trzeci i w jedną miecny zajarze dobrych ledzyjewicy. Ja to pozywam Szymon, ze mną był Hubert, a to był podcast Dochio. Dochio.